Icelandic. Danish. Et. En. Et. Tveir. To. Þrír. Tre. Fjórir. Fire. Fimm. Fem. Sex. Sex. Sjö. Sjú. Átta. Óde. Níu. Ní. Tíu. Tí. Því svo elskaði Guð heiminn að hann gaf einkason sinn til þess að hver sem á hann trúir glatist ekki, heldur hafi eilíft líf. Guð sendi ekki soninn í heiminn til að dæma heiminn, heldur til þess að frelsa hann. Guð elskede verden så meget, at han gav sin eneste fødte søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal gå til grunde, men få evigt liv. Gud sendte nemlig ikke sin søn til verden, for at han skulle dømme verden, men for at verden skulle frelses gennem ham.